penting ada dulu jujutnya kan. Nah, alhamdulillah. Nah, parakan sini leh. Parakan sini leh. Lihat kan. Jangan nyapit. Woi. Awah, au, au. Bungul. Tambuk. Sabar. Udah tambuk kamu. Bungul. Berikit. Ada masih. Nah, adingnya. Nah, adingnya nah. Iya. Iya. Alhamdulillah. Ada aja orangnya. Parakan lagi lah. Itu. Sapit kuning alhamdulillah. Ya oke, sip. Waktu tuh. Ada orangnya tuh. Ya, alhamdulillah. Mancing dengan orang tua-tua di Punjunan. Kenapa tua-tua di Punjunan? Sidin aja dimakai lah. Ayo unjunan sidin lihat itu unjunan sidin bro. Paring. Paring gak sidin paring. Dia sini lah. Ih, dalam mana sampai keluar. Kalau kita mau parang kita. Hah? Itu pas tikungan leh. Pas tikungan tuh leh. Kira terasa leh. Harusnya tenang itu. Mau apa dalamnya? Paring buju-buju. Oh, alhamdulillah. Ini anunya tapi nah itu. Alhamdulillah. Nah, ini daraan gini, daraan halus. Jujur deh. Makan. Nah, naik aja. Apa tuh ngaruhnya tuh sapit biru leh? Belum, ini masih belum Biru ayu tuh. Iya lah. Belum mut. Ini unjunannya bu, mana unjunannya? Apa ngarannya leh? Unjunannya leh? Unjunan apa nih leh? Paring leh. Unjun paring. Nah itu. Nah. Aduh, sabar mau nyapit. Halus. Asal ada. Lumayan alhamdulillah. Labuhakan juga anunya. Nah ya gitu labuhakan. Halus. Kayaknya ganalah dudutannya pak. Ada orangnya ada seberapa. Labuhakan itu. Seberapa aja tadi kan ada seberapa tuh. Sip sudah tuh. Palaran makan. Kuahnya banyak sih. Nasinya banyak ki. Kanyangnya juga. Ya. Naik lagi. Naik juga. Donipah sangkut. Nah, halusnya galahnya tuh. Itu. Kenapa nih? Bangking galahnya nah? Hah? Tulahan. Bangking galahnya. Kenapa nih? Nah, ya alhamdulillah ya sudah, alhamdulillah. Nah, ini berkat saya kuna nah. Yang bawa. Maksud caburi le mun lapas. Kamu jadi kamu mun galah mun nyangkut caburi. Oh, iwak ini. Ada apa iwak apa kah? Ini iwak bawa ke sana nah. Nah, Lepas kah? iwak lepas. Macili. Iya.
asalnya tangkupin. Sip bener. Wah. Weh. Wah. Alhamdulillah. Pusut loh, pusut maya randam loh. Ya, randam loh. Oh. Minimarket tuh. Alhamdulillah. Oke, Le. Apa? Ya. Ikan sapit. Minyak 50 ikut. Kok bisa seimbang, terbingung juga aku. Jujur bukan ikan. Hah? Maju jadinya himat kawannya berjalan lagi. Tak majukan jut, kawannya ini bisa berjalan gitu. Ya. Sip. Lembar sedikit. Nah, belum cek diundang nah. Apa penuhan lagi sudah karena di nah. Oh, bualan banget. Apa? Pembualan dulu Le. Sapit. Halus sapit bang Le. Panto. Beranai banyunya Le. Iya. Karena naik turun. Astagfirullahaladzim, ih untung kerja jabur. Intil aja lagi nah.